Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu öksürük nasıl oluşur, nasıl giderilir? Öksürük solunum yolu tıkanıklığının giderilmesine yardımcı olan bir reflekstir. Öksürük sırasında akciğerlerdeki hava yolu tıkanıklığını gidermek için hava hızı artar ve hava yolu duvarları sıkıştırılır. Bu hava yolu tıkanıklığını azaltır ve solunum yolunun temizlenmesine yardımcı olur. Öksürük çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir. En yaygın nedenler arasında enfeksiyonlar, alerjik reaksiyonlar ve sigara içimi yer alır. Enfeksiyonlar solunum yolu tüyolarında iltihaplı bir reaksiyona neden olur ve bu da hava yolu tıkanıklığına yol açar. Alerjik reaksiyonlar solunum yolu tüyolarında iltihap yaratmayan bir reaksiyondur ve bu da hava yolu tıkanıklığına yol açar. Sigara içimi solunum yolu tüyolarında iltihaplı bir reaksiyona neden olur ve bu da hava yolu tıkanıklığına yol açar. Öksürük ayrıca solunum yolu tüyolarında meydana gelen bir tıkanıklık nedeniyle de ortaya çıkabilir. Bu tıkanıklık solunum yolu tüyolarında birikmiş mukus veya dış etkenlerden kaynaklanabilir. Örneğin solunum yolu tüyolarında birikmiş mukus solunum yolu tıkanıklığına yol açabilir. Ayrıca solunum yolu tüyolarında dış etkenler de tıkanıklığa neden olabilir. Örneğin toz veya polen gibi dış etkenler solunum yolu tüyolarında tıkanıklığa yol açabilir. Öksürük ayrıca solunum yolu tüyolarında bulunan sinirler tarafından tetiklenebilir. Solunum yolu tüyolarındaki sinirler hava yolu tıkanıklığı veya iltihaplı bir reaksiyon gibi durumlarda öksürük refleksini tetikler. Öksürük nasıl giderilir? Öksürük solunum yolu enfeksiyonları, alerjik rinit veya bronşit gibi birçok nedenle ortaya çıkabilir ve genellikle öksürük refleksinin bir yan etkisidir. Öksürük, vücudun hava yollarını temizleme çabasıdır ve genellikle geçici bir durumdur. Ancak ağır ve sürekli öksürük rahatsızlık verici olabilir ve tedavi edilmesi gerekir. Öksürüğün nasıl giderileceği konusunda birkaç öneri şu şekildedir. Su için. Sık sık su içmek öksürük refleksinizi azaltabilir ve hava yollarını nemlendirerek öksürük refleksinizi azaltabilir. Ayrıca eklemek istediğiniz birkaç damla limon suyu ya da bal da hava yollarını nemlendirici etkiye sahip olabilir. Çay için. Çay içmek hava yollarının nemlendirici etkisi olan öksürük giderici bitkisel özler içerebilir. Özellikle karanfil çayı, timüs çayı ve ada çayı gibi çaylar öksürük refleksinizi azaltabilir. Buzlu su için. Öksürük refleksinizi azaltmak için buzlu su içebilirsiniz. Bu, öksürük refleksinizi azaltmak için öksürük bezi üzerinde soğuk bir etki yaratır ve ayrıca hava yollarını nemlendirir. Aromaterapi. Öksürük refleksinizi azaltmak için eterik yağları kullanarak aromaterapi yapabilirsiniz. Özellikle limon, nane ve okaliptus gibi eterik yağlar öksürük refleksinizi azaltabilir. Günlük hareketler. Öksürük refleksinizi azaltmak için düzenli olarak hava alışverişi yapın ve nemli havayı solunum yollarınızı nemlendirmeye yardımcı olacak şekilde solunum yapın. Tütün kullanımını azaltın veya bırakın. Tütün ürünleri solunum yolu tahrişine veya öksürüğe neden olabilir. Öksürük refleksini azaltmak için tütün kullanımını azaltın veya bırakın. Sıcak buhar inhalasyonları. Sıcak buhar inhalasyonları öksürük refleksinizi azaltmak için etkilidir. Bu, hava yollarını nemlendirir ve rahatlatır. Ayrıca solunum yollarını temizler. Sıcak buhar inhalasyonları için özellikle eklemek istediğiniz eterik yağları ve bitkisel özleri de ekleyebilirsiniz. Öksürük supresanları. Öksürük refleksinizi azaltmak için öksürük supresanları kullanılabilir. Bu ilaçlar öksürük refleksinizi azaltmak için öksürük bezi üzerinde etki ederler ve ayrıca hava yollarını nemlendirirler. Ancak öksürük supresanlarının kullanımı doktorunuzun tavsiyesi ve reçete ile yapılmalıdır. Antibiyotikler. Öksürük bakteriyel enfeksiyonların bir sonucu olabilir ve bu durumda doktorunuz tarafından verilecek bir antibiyotik tedavisi gerekebilir. Ancak öksürük refleksini azaltmak için antibiyotiklerin genellikle gerekli olmadığını unutmayın. Diğer ilaçlar. Öksürük refleksini azaltmak için doktorunuz tarafından verilecek diğer ilaçlar da kullanılabilir. Örneğin astım veya alerjik rinit gibi solunum yolu rahatsızlıkları olan kişiler için doktor tarafından verilecek diğer ilaçlar kullanılabilir. Öksürük refleksinizi azaltmak için az önce bahsettiğimiz önlemlerden bazılarını kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.